w'umugambwe mu ntara na Ingénieur Gasa Peperi na munyamabanga nukuvuga Ingénieur Gasape acatembereza abashitsi hano kugira ngo bace abereka abashitsi kino kibanza. Cyo tusaba Ingénieur Gasape kugira ngo ace atwereka yereka Ikibanza Keri, keri, keri. Ikibanza cyateguwe ku buryo bwa komine Gitega, hama akaba ari jewe nagishyize mu ngiro kuva mu ntango gushika kuva ku ciyumviro no kucyubaka. Kino kibanza rero gishobora kwakira abantu 50 bose bicaye neza, umwe wese afite prise yo gusharijamwo telefone yiwe. Hanyuma kikaba ari ikibanza gifutse nk'uko mubibona, umuntu arashobora kuhicara yugamye akazuba, yugamye imvura. Hanyuma kikaba kirimo rero na internet abantu benshi bakenera. Internet rero irimo uno munsi, twasanze abantu bakenera internet ngaho ari benshi cyane. Yakira abantu 600 ubundi mu bisanzwe. Rero mugabo twasanze biri ngombwa ko twongera ko abantu 400 kugira ngo bakwire n'imiburi abantu 1000, kuko internet igarukira kure cyane, ku metero 200 uva ngaha. Rero abantu bariko barikonekita uno munsi, ngira ngo nk'ubu mwamaze kubibona aha twakije amatara, internet cijamwo, ndazi baba bamaze kwikonekita. 600 bakwiye, uwo 601 ashobora kwikonekita ngo bikunde. Mugabo guhera ejo 600 bazorenga gushika ku bantu 1000. Muri rusange rero iki kibanza nuko kimeze, nuko giteguye. Hama tuzoguma twongerako n'ikindi gihe tubonye biri ngombwa, 1500, 2000, buke buke. Muri rusange novuga ivyo kuri kino kibanza. Nibaza yuko ngira ngo niyo hakenewe ko hagira ikintu cyoshobora kugishikiza. Murakoze cyane. Nk'uko beje gushikiriza n'umuhinga, kino gikorwa cakoze hagiye inguvu hamwe za komine mu gutanga uburyo, hanyuma n'uno muhinga yadufashije mu vyiyumviro no gushira mu ngiro ivyiyumviro. Nagomba rero mufashe ku izina ry'abenegihugu mwese, dukengurukire cyane cyane umwohabura amatari, kuko ndazi yuko ari wafise uruhara rudasanzwe. Yaduteye iciyumviro, aravuga ati: "Gitega nta kintu dufise coranga igisagara ca Gitega, intara ya Gitega ku mugwa mukuru wa politiki." Atarakwiye aka monument kameze neza. Jewe sinabona ico noca nkora. Rero niyo twaca tuja hamwe, turarondera ivyiyumviro kuri uno muhinga wacu asanzwe n'imvukira ya komine nziza yacu ya Gitega, Engineer Gasape, araheza arashira mu buryo bugaragara ivyiyumviro twamuhaye. Nagomba rero mufashe dutangure dukeze buri amatari wacu, tumukorere amashi menshi cane, dukeze n'umuhinga wacu akaba n'umuvuga komine yacu, Engineer Gasape, amashi menshi cane. None rero sinokwiba ndarondogora, twagaragaza ku kanyamuneza kandi nkengukira mwese abenegihugu ko uburyo bwakoze ngaha ni bwa buryo muduha mu makori no mu matagisi, na mwebwe bikorera, amashi menshi cane. Tubifurize rero kuza kururanirwa akanya tuza kumarana hano.